לא יהיה לכהנים הלוויים כל שבט לוי חלק בנהלה עם ישראל אישי אדוני בנהלתו ג'והלון בנהלה לא יהיה לו בקרב בכף אדוני ונהלתו כאשר דיבר לו בסם יהיה משפט הכהנים מאת העם מאת סובכי הסבך עם שורים זה ונתן לכהן עשרו אביך לחיים להקבה ראשית דגניך תירושך ותצריך ראשית כצונך תיתן לו כי בו בער אדוני אלוהיך מכל שבטיך לעמוד לשרת בשן אדוני ובניו כל הימים בהי יבוד הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשר הוגר שם ובא בכל הבת נפשו אל המקום אשר יחר אדוני ושרת בשם אדוני אלוהיו ככל אהב הלוויים העומדים שם לפני אדוני חלק כחלק ג'וחלו לבב מנקרף על האבות כי אתה בא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תלמד לעשות כתועבות הגויים מהם לא ימאסה בך מעביר בנו וביתו באש קוסם קסמים מעונן ומנחש ומחשף וחובר חבר ושואלו בג'דעוני ודורש אל חמתים כי תועה בת אדוני כל עושה אלה ובגלל התועבות האלה אדוני אלוהיך מוריש אותם מפניך תמין תהיה עם אדוני אלוהיך כי הגויים האלה אשר אתה יורש אותם אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו ואתה לכן נתן לך אדוני אלוהיך נביא מקרבך מאחיך כמוני יקים לך אדוני אלוהיך אליו תשמעו ככל אשר שואל אלתא מאים אדוני אלוהיך בחורב ביום הקהל למור לא אוסף לשמוע את כל אדוני אלוהי בית האש הגדולה הזאת לא אראה עוד ולא אמות ביומר אדוני אליי חטיבו אשר דיברו נביא הקים לכם מקרב אחיכם כמוה ונתתי דבריי בפיף דיבר עליכם את כל אשר עשבנו בחיה האיש אשר לא ישמע אל דבריי אשר ידבר בשמי אנוכי תדרוש מימו אך הנביא אשר גזיד לדבר דבר ישמי את אשר לא סיביתי לדבר באשר ידבר בשם אלוהים אחרים ומת הנביא ההוא והתאמר בלבביך איך נדע את הדבר אשר לא דיברו אדוני אשר ידבר הנביא בשם אדוני ולא יהיה הדבר ולא יבוא וכדבר אשר לא דיברו אדוני בסדום דיברו הנביא לא תגור ממנו כי יחריט
אדוני אלוהיך את הגויים אשר אדוני אלוהיך נותן לך את ארצם בירשתם וישבת בעריכם ובתיכם שלוש ערים תבדיל לך בתוך ארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך לרשתה תהין לך הדרך בשלשת את גבול ארצך אשר ינחיל לך אדוני אלוהיך בחיים לנו שמע כל רוצח וזה דבר הרוצח אשר ינו שמע בחיים אשר יקן את רכו בבלי דעת והוא לא שונא לו מתמול שלשום אשר ג'בעות רכו היער לחתו בצין ונידך ידו בגרסן לכרות העס בנשל הברסל מן העס ומצא את רכו במת ינוס אל התארים האלה בחיים פן ירדוף גואל אדם אחרי הרוצח כי יחם לבדו בייסיגו קיר בך דרך ביקחו נפש ולא אין משפט מוות כי לא סומכו לא מתמול שלשום על כן אנוהי מצווך למור שלוש ערים תבדיל לך ואין ירחיב אדוני אלוהיך את גבוליך כאשר נשבע לאבותיך ונתן לך את כל הארץ אשר דיבר לתת לאבותיך כי תשמור את כל המזבחות לעשות אשר אנוכי מצווך היום להבא את אדוני אלוהיך וללכת בדרכיו כל הימים ויספת לך עוד שלוש ערים על השלוש האלה ולא ישפק דם נקי בקרב ארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה בחיה עליך דמים בהיג'י איש שונה לרעהו בערב לא בקמליו בעיקר הוא נפש במת בנס אל אחד הערים ההל ושלחו סקני עירו ולקחו אותו משם ונתנו אותו ביד אוהל חדם במת לא תחוסניך עליו וביירת דם ענקי מישראל בטוב לך